Banni tauwe tappa mompo pakkutanai, pura boka ga majjenne yarega na de? Apakah saya sudah berwudu atau belum? Ketika pertanyaan itu muncul di dalam hati, lisuki majjenne. Keraguanmu menggugurkan wudu. Tapi ko makkadai koro, semoga jenneku denre yarega na de, makkadai gurutta, loko bawano massempajang, essani. Mancaji tanre pura moki majjenne. Jadi itu bedanya. Biasa to sementara ki massempajang muncul rasa was-was. Tellunrakanni ga, patanrakanni ga. Biasa to mappangewang calalena ilalang sempajang. Kenapa? Karena di situlah berfungsi setan yang namanya khanzab, yang menggoda orang di waktu sholat. Makanya membaca surah An-Nas, membaca ayat kursi, cappa'na matu, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Nappaki takabbere. Aga bettuangenna "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi"? E Puang, idi wakkattai. Wa ridhaka matlubi, ridhomu yang saya tuntut. Riota Puang ulellung. Narekko makkedani idi wakkattai, riota ulellung, urusan essana sempajangnge de napakkeda urusatta. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nawwara fi qulubil mu'minina bil ma'rifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah. Yang kami hormati segenap penasehat, pengurus Masjid Raudatul Jannah, serta jamaah Masjid Raudatul Jannah. Semoga hadir dan kumpul kita di tempat ini menjadi asbab engka matu iritu saba nassabari gangkanna weddikki sitonra lima matti mattama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Hadirin sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan momentum yang selalu kita peringati setiap tahun. Ketika kita ingin kembali melihat tema kita pada malam hari ini, dengan semangat Isra wal Mi'raj yang selalu kita peringati, semoga itu mampu menjadikan kita insan yang mandiri dalam sholat yang khusyuk. Pertanyaannya, setiap ada peringatan Isra wal Mi'raj, atau ada undangan dari masjid lain, jamaah masjid yang lain, kira-kira peningkatan apa yang kita miliki dalam sholat itu? Engka moga mappinrana bateta massempajang yarega na de? Setiap tahun kita peringati, bukan hanya sekedar berkumpul bersilaturahim, akan tetapi di sana ada eksistensi yang harus kita pahami. Makkeda iyaro yasengnge meraje sunnahna Nabitta. Ketika Al-Quran menjelaskan sebuah kisah ataupun riwayat, narekko iyaro akurangnge engka nabicara seddi riwayat, kemudian ilalenna iyaro riwayat ada nama yang disebut, engka aseng iteppu, maka riwayat itu atau kejadian itu tidak akan terulang lagi di masa yang akan datang. Jadi ini kaidah. Narekko engka aseng nateppu Puang Allah Ta'ala ilalenna Akorangnge, engka onroanna yarega wettunna, majeppunna iyaro kajajiangnge dena nakkoli paimeng. Ketika Nabi Ibrahim alaihissalam diceritakan di dalam Al-Quran, iteppangngi ko api mabbara-barae, api mallumpa-lumpae, akan tetapi Nabi Ibrahim tidak terbakar dengan kuasa Allah. Namanya Nabi Ibrahim itu disebut, berarti dena gaga tau monrinna pangulutta Nabi Ibrahim wedding mattama ilalenna api mallumpa-lumpae narekko de nanrei. Pangulutta Sitti Maryam juga disebutkan. Makkeda iyaro pangulutta Sitti Maryam melahirkan alena pangulutta Nabi Isa alaihi salam. Tapi degaga buranena, degaga lakkainna, tidak pernah bersentuhan dengan laki-laki manapun. Nama Sitti Maryam itu disebutkan dengan jelas di dalam Al-Quran. Itu menjadi tanda bahwa tidak ada lagi wanita yang bisa melahirkan kecuali dia punya suami. Cuma persoalanna, makkokkoe keadaangnge, megawi talo maccueri pangulutta Sitti Maryam. Depa napura botting e, loni memmana. Mohon maaf, taddampengeng kamarani. Sementara ketika Allah menjelaskan tentang Isra wal Mi'raj, "Subhanalladzi asra bi'abdihi laila." Maha suci Allah. Iyaro ko makkeda tauwe subhanalladzi, itu berasal dari kata sabaha, menjauhkan diri. Kadang juga diartikan berenang, menjauhkan diri dari garis start. Itu sabaha. Nabettuangi anre gurutta pattafsere'e, menjauhkan diri dari segala ketidaksempurnaan. Tannia Puang Allah Ta'ala melo ipaccingi. Makkeda, "Subhanallazi," masero mapaccingi Puang Allah Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala mapaccinni. Akan tetapi, pantulan Allah yang ada pada diri makhluk, iyaro melo ipaccingi. Tannia Puang Allah Ta'alana, tapi pantulanna. Karena kita semua ini, ye maneng idi yewe, engka maneng di dalam Al-Quran itu disebutkan dengan tiupan ruh. Pantulanna Puang Allah Ta'ala. Narekko makkedai subhanallazi di dalam Al-Quran itu kaidah. Ketika Allah mengucapkan kata subhanallazi, maka dia akan menjelaskan peristiwa-peristiwa setelah kata itu adalah peristiwa yang luar biasa, di luar daripada kebiasaan manusia. Gau sapi ada. Yako makkeda anak monrie keajaiban-keajaiban. Nalani agguru to panritata, makkeda baja sangadie wellolongekki sussa temmaka-maka, urusan de namelo jaji, anak-anak cemmangkalinga ada, bene tuli mannoko, lakkai maka sekke, perbanyak membaca kalimat tasbih. Barang siapa yang memiliki urusan-urusan, ada hajatnya, engka menasanna, engka akkattana, kemudian memperbanyak kalimat tasbih, maka dia akan melihat keajaiban-keajaiban yang ada di dalam hidupnya. Ipitangngi ko Puang Allah Ta'ala seddi pangkaukeng gau sapi aja. Iyanaro gunana ipamegai baca subhanallah. Asra, aga yaseng asra? Ipallaleng penniwi. Niga ipallaleng penni? Bi abdihi, atanna Puang Allah Ta'ala. De nakkeda Puang Allah Ta'ala bi Muhammadin. Kenapa Allah tidak menyebut kata Muhammad, tapi mengatakan bi abdihi? Itu artinya, degaga aseng nateppu Puang Allah Ta'ala menjadi tanra, iyaro meraje'e wedding mopa kajajiang monrinna Nabitta. Niga wedding pegau'i? Umma'na Nabi. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan di dalam hadisnya, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Sempajangnge meraje'na to mateppe'. Berarti wedding matokki tu meraje', yakko mateppe' moki. Itu jelas. De gaga aseng nateppu Puang Allah Ta'ala mancaji tanrai, wedding yaccueri idi umma'na ero, wedding kajajiang. Bi abdi. Kata abdun di dalam Al-Quran itu ada tiga makna. Ko makkeda Puang Allah Ta'ala abdun, seddi ata, matturu mareppe ri parentana Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko makkeda Puang Allah Ta'ala abidun, seddi ata napoji mappaddua, menyekutukan Allah, samanna engka makuasa, engka mappapole lasa, engka wedding mappapaja, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Narekko makkeda Puang Allah Ta'ala abidihi, ata mato, napoji massempajang, tapi napoji to massanro. Mabberajama. Sikomua mabberajama mangaribinna, monro masigi'e natajeng issa. Narekko monroni masigi'e natajeng issa, siruntu'ni dua tellu sibawanna, biasa maruntu' maneng amala'na mangaribinna. Pabberajama mato. Sikomo mabberajama'na, mabberajama'na iya matoro nappangewa bali bolana. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang kewe yamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ketika Allah menyebutkan kata bi'abdihi, atanna Puang Allah Ta'ala mareppe'e, aga yaseng ata yang bisa bermi'raj itu adalah orang-orang yang mampu menghambakan dirinya di hadapan Allah. Narekko melo tokki mammeraje, mateppe' pa tauwe. Pa sara'na ero, as-salatu mi'rajul mu'minin. Yang kedua, maccapi pakke atai aleta ko yolona Puang Allah Ta'ala. Nasaba ataimi ipallaleng penni. Ataimi ipammeraje. Makanya salat itu bukan hanya sekedar menyembah. Narekko makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah bangsa jin dan manusia diciptakan kecuali untuk menghambakan diri. Melo ite macca mappakke ata. Mega tau massompa ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, tapi de naissengngi mappakke ata. Banyak orang yang menyembah, tapi tidak menghambakan diri. Tegai yaseng massompa, tapi de naissengngi mappakke ata. De naisappa tau. Roko watakkalena, suju rupanna, tapi de naparoko napasuju'i atinna. Pabberajama matinulu massempajang, tapi nabolaiwi tanre ati, sere ati, empuru bali bella, lasa ati, kawadan itu. Makanya nigi-nigi tau melo tettongi yasengnge sempajang, makanya salat itu de nakkeda pegau'i, tapi makkeda koro tettongi, aqimis shalah. De nakkeda i'malus shalah. Narekko makkeda i'malus shalah, wedding jaji watakkalemi iparoko. Tapi ko makkeda aqimis shalah, tettongi, attongeng-tongengi. Tennia watakkalemi iparoko, ipasuju, tapi atitta, engka matoga iyaro atitta mampu berjalan di atas bumi ini dengan rendah hati. Wa ibadur rahman alladzi yamsyuna 'alal ardi hauna. Na iya yasengnge ata tongeng-tongeng, atanna Puang Allah Ta'ala berjalan di atas bumi ini dengan rendah hati. Aga yaseng rendah hati, de nengka naita maccai alena, de nengka naita sogi alena, de nengka naita matanre alena. Iyaro yaseng rendah hati. Alena anre gurutta, Kiai Haji Harisa Al-Maghfurlah pernah ditanya, "Tegaero yasengnge matempo, yang mana dimaksud dengan sombong itu bagi manusia?" Aga pappebalinna anre gurutta? Narekko engka tau lebbi mariawai wita ri sesemu, apakah lebbi kasi-asiwi, lebbi madongo'i, lebbi matunai, matempo no tu. Karena engkau melihat hanya sebatas pandangan kasat mata. De maneng engka muita makkeda iye tauwe winru ri pancajinna Puang Allah Ta'ala. Keadaan ekonominya engkau tidak bisa hinakan nasaba Puang Allah Ta'ala mappetotori tudang koro. Pangka'na jama-jamanna de wedding musalangi, makkeda matuna to magato, nasaba Puang Allah Ta'ala patudangi koro jama-jamangnge. Ketika engkau menyalahkan, makkeda hade, tomatoanna mopa riolo liwa kuttunna. Samannai musalangi pappetotona Puang Allah Ta'ala. Makanya yang namanya hamba Allah itu mampu melihat makhluk-makhluk Allah dalam setiap gerakan dan ucapan-ucapan. Naita makkeda iye winru ri pancajinna Puang Allah Ta'ala. Seddi anana, de nakedo, de namappuada-ada, de namabetta, sangadinna engka pappakedona Puang Allah Ta'ala. Iyanaro melo yaggurui bateta mappakkeada. Makanya ketika kita berbicara tentang Isra wal Mi'raj itu, narekko makkedai gau sapi ade, berarti ro pangkaukengnge de nagale akkaleng. Ini menjadi isyarat, makkeda narekko sempajang melo itettongi musti ipalessopa akkalengnge nappa jaji. Nigi-nigi tau akkalenna napake mangolo ko yolona Puang Allah Ta'ala, de gaga nalolongeng sangadinna lino mi cappa'na matti atu. Pegai yasengnge lino mi cappa'na? Mega tau iyapa nassempajang duha akko macipi i dui balancana. Akkalenna melo napake. Iyapa nattahajju narekko rogiwi dangkangenna. Tapi yakko saroi, namo sempajang subuhna biasa to nallupai. Makanya alena anre gurutta Profesor Nasaruddin Umar itu pernah berpesan, narekko melokko lolongengngi atennangengnge ilaleng sempajang, cenninna yasengnge sempajang, lega iyolo ulummu nappako massempajang. Baressappai. Aga bettuangenna? Palessoi akkalemmu nappako massempajang. De gaga akkaleng wedding manre sempajangnge. Kaidahnya, pasenna anre gurutta, pattasawwufu'e. Narekko lino melo mupegau, pikkiriki yolo nappa mujama. Meloki mabbalu, agguruki yolo carana mabbalu, carana ipataralang, pekkoga sarona, siaga modala'na, harus dipelajari urusan dunia. Tapi narekko ahera, pegau'i yolo nappa mupahang. Makanya nappi 7 taung umuru'na anana'e isuroanni tu massempajang, bahkan isuro calle narekko naratte 10 taung de nassempajang. Meskipun versi memukul itu banyak versi. Tapi intinna, aga nissengi anana'e umuru 7 taung na ipassanni, isuroni magguru massempajang. Samanna melo makkeda Nabitta, suro mo pegau'i. Siko mo tu matu napego'na, napego'na, napaham mo tu matu. Makanya urusan akhirat, bicara hakiki, bicara sempajang, bicara agama, narekko engka to macca maccarita tappa alena de napegau'i, makkedai anre gurutta, sale bawang iya tu paccappu biccu. Padongkanna ibati-bati. Macca mabbicara sempajang, mappakkoe mi tarimana sempajangnge. Mappakkoe modele'na farenggarangnge. Mappakkoe takkappo warna appakkoe, iyanatu natuju farenggarang. Macca bicarai, tapi alena de natettongi sempajang. Makkeda anre gurutta, macca bawammi mabbicara, namo alena de to napahang. Karena yang namanya akhirat itu adalah sebuah perjalanan. Allalengeng, musti yola pada jaji. De nawedding makkeda carita mi najaji. Pak, biasa tongeng tu engka maccarita masalah tarikat, mabbicara masalah lise, mabbicara parenggarang. Tappa de nassempajang. Kada anre gurutta salai bawang. Madongkanna yewa mabbicara, namo alena de to napahang. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala, palessoi akkalemmu nappako massempajang. Nasaba de gaga panonnoi pangulutta Nabi Adam alaihi salam ri lino. Nabi Adam diturunkan ke dunia itu karena akalnya, akkalenna napakkanre. Ipoadanna ko Iblis makkeda buah khuldi, yasengnge buah khuldi adalah buah keabadian, kekekalan, khalidina. Aga yaseng khalidina? Kekal, abadi. Makkanrena akkalenna nanrena. Akhirnya diturunkan ke dunia. Diturunkan ke bumi. De'to gaga pasiruntu'i pangulutta Nabi Musa alaihi salam sibawa pangulutta Nabi Khidir alaihi salam, kecuali karena akalnya. Nabi Musa itanekko Yahudie, "Eh Musa, engka mopa ga tau macca na iko?" Aga naseng Musa, "De'na gaga. Iyaro iya naseng, ko engka de' wissengngi saya bertanya langsung kepada Allah." Gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala, "He Musa, engka atakku koro winru ripancajikku. Cari itu. Pertemuan antara sungai dengan laut, muara. Sappa iyaro." Setelah ketemu dengan Nabi Khidir, ternyata semua kejadian yang diperlihatkan oleh Nabi Khidir itu adalah kejadian-kejadian yang tidak masuk akal. Nauno anana beccu e de' gaga salanna. Nasebbu lopi namaka ega lise'na. Magi seakan-akan Allah ingin memberikan informasi kepada Nabi Musa, makkeda, "Aja lalo melo napimpikko akkalemmu. Magi pale, tapi cobalah engkau turun ke bawah. Turun ke dadamu. Nigi-nigi tau monro ko ulunna, ulunna pimpingngi, de' gaga cappa'na iyatu jama-jamanna sangadinna lino. Tapi coba turun ke dada. Engka ilalenna iyewe yasengnge ati. Akkalengnge onroanna pikkiri'e, akkalengnge onroanna nawa-nawae. Sementara yang dibutuhkan di dalam salat adalah ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Parenggarang, tegi monro parenggarang, de' nakko ulue, tapi akkui ati. Makanya, narekko engka tau sementara massempajang lari pikiranna, berarti akkalenna mopa napake massempajang. Engka tau massempajang lari nawa-nawanna, berarti akkalenna mopa napake massempajang. Iyanatu gunana na to majjenne, berwudu. Makkeda anre gurutta tu pattasawwu'e, maga-maga batemu majjenne, makkotoitu matu batemu massempajang. Ketika engkau tenang di saat berwudu, maka pasti engkau akan tenang di dalam salat. De' nulle khusyuk tauwe, pa de' gaga tu missengngi ukuranna yasengnge khusyuk. Lelemi ipau-ipau makkeda khusyuk, khusyuk. Tidak ada yang tahu secara pasti makkeda aga je yaseng khusyuk. Itanai anre gurutta alena Said Musamma Al-Maghfurlah. Tegai yasengnge khusyuk, Puang? Maponco pappebalinna, ketenangan konsentrasi. Selama de' natennang tauwe massempajang, jangan harap mendapatkan yang namanya khusyuk. Pekkoga ilolongeng yasengnge atennangeng ilaleng sempajang, narekko tennangki majjenne, pasti tennangki massempajang. Tapi narekko mapperri-perriki majjenne, pasti mapperri-perri tokki massempajang. Alani akkalerapangeng, contoh ketika ada orang yang terlambat sholat, kemudian masbuk, masebbu. Nappi lo majjenne, tapi loni roko imangnge. Mapperri-perri batena majjenne. Sisenna tama, mala takabbere melo macceko imangnge, samanna lona betta imangnge roko. Male pangoppo sura imangnge, inna a'taina nala, nabaca. Sisenna pura massempajang, nasaba lampe pa naseng iyaro imangnge, mangingngi kasa ditajeng. Tannia imangnge malampe bacana, idi mapperri-perri. Tapi narekko tennangngi bateta massempajang, namo malampe bacana imangnge, maponco to peneddingnge. Mage? Karena memang di situ ada ketenangan, ada sinkronisasi, engka kesinambungan antara ruh, parenggarang, sibawa baca akoranna imang. Biasa makkedaki siraman rohani. Baca Quran itu bagian daripada siraman rohani. Bahkan luar biasanya Allah, namo de issengi bettuanna Qurangnge ko ibaca mui, jangankan ibaca, yengkalingani bawang itu ada siraman rohani. Yengkalingani bawang. Itu akan mendatangkan ketenangan. Makanya di dalam ilmu tasawuf itu, narekko melo massempajang tauwe maka ega nabaca tu. Membaca surah An-Nas. Magi na surah An-Nas yolo ibaca sebelum takabbere, sebelum takbiratul ihram, untuk menghindarkan rasa was-was ketika sholat. Pa biasa tu ku massempajangki roko ni, weh, pura moka ga majjenne dega. Makkeda anre gurutta roko Sengkang, narekko metto'i atimmu, makkeda essaga jenne'ku yarega na de, assempajang bawanno, essani tu. Tapi narekko makkutanai atimmu, pura moka ga majjenne yarega na de, lisuko majjenne pemeng. Apa abata-batangemmu nasolangi jenne. Narekko loki massempajang issa, pa iyatu biasa sempajang issaewe, sempajang assarae ko mattajeng-tajeng wettu. Banni tauwe tappa mompo pakkutanai, pura moka ga majjenne yarega na de? Apakah saya sudah berwudu atau belum? Ketika pertanyaan itu muncul di dalam hati, lisuki majjenne. Keraguanmu menggugurkan wudu. Tapi ko makkedai koro, essa moga jenne'ku denre yarega na de, makkedai gurutta, loko bawanno massempajang, essani. Mancaji tanre pura moki majjenne. Jadi itu bedanya. Biasa to sementara ki massempajang muncul rasa was-was. Tellung rakanni ka, patang rakanni ka. Biasa to mappangewang calalena ilalang sempajang. Kenapa? Karena di situlah berfungsi setan yang namanya khanzab, yang menggoda orang di waktu sholat. Makanya membaca surah An-Nas, membaca ayat kursi, cappa'na matu, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Nappaki takabbere. Aga bettuangenna "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi"? E Puang, idi wakkattai. Wa ridhaka matlubi, ridhomu yang saya tuntut. Riota Puang ulellung. Narekko makkedani idi wakkattai, riota ulellung, urusan essana sempajangnge dena tenniana urusatta. Itarima sibawa dena, de tenniana urusatta. Iyaro wilayana Puang Allah Ta'ala. Pa engka tu tau alena melo mala wilayana Puang Allah Ta'ala. Oh, de itarima sempajammu, mappakkatu batemu massempajang. Napassala tu massempajangnge. Akko mappakkatu naseng batemu tetto, mappakkatu batemu mala saf. De itarima sempajammu naseng. Pa mappakko naseng haddese'na Nabitta. Napassala tu massempajangnge. Iya tosi awasa iyaro de napa nassempajang lo kumu passala. Pak mega ko tu de nassempajang made mujokka passala iyaro. Maga tosi na to massempajangnge tuli mupassala. Manessai suroki mello dua, mello duakki lagi biasaki napassala. Iyaro de nello dua lo mupassala. Kenapa? Karena itu essana sibawa dena, itarima sibawa dena yasengnge sempajang, itu haknya Allah. Wilayana atai ipegau'mi yasengnge sempajang. Ko makkedani Puang Allah Ta'ala, "Assempajakki, assempajakki." Masagena to panadditta, masussa toiga panadditta, nasaba ataki ko yolona Puang Allah Ta'ala, sempajakki pa ataki. Mangka to tu tau ata naseng alena tapi de nelo yatoro. Banni pabbere jama loroi, matuppi, malampe mo wettunna loro. Idi ga lo mangatoro, na ata makitte. Itarima moga sempajakku yarega na de. Mahagi idi lo pusingi ro itarimana, jamatta idi assempajanni. Yakko massempajangngi, engka motu pertimbanganna makkeda itarima yarega na de. Yakko de muassempajang, manessani de itarima. Assempajang bawang. Apalagi ko makkedai matu pi malampe mo wettunna assara. Makkedaiwi Nabitta ketika ditanya oleh orang Yahudi, "Akhbirni anis sholatil maktubah." Baritangekka gare'e, makkeda aga sitongenna iyaro akkattana sempajang lima wettue. Akko makkeda al-maktubah, ditetapkan waktunya. Aga akkattana? Makkedaiwi Nabitta, "Iya tumbokko wettu loroi, iyaro apinna ranaka tu mallumpa-lumpai." Nigi-nigi tau tettongi sempajang loroe, majeppunna napeddeiwi apinna ranaka. Ini dikutip dalam kitab Hazinatul Asrar, sanadnya alena pangulutta Imam Ali bin Abi Thalib. Gangkanna, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau tettongi sempajang loroewe samannai napeddeiwi apinna ranaka ri watakkalena. Makkedai anre gurutta pattasawwufu'e, iyatu ranaka, de namakkeda matepi tauwe nengka ranaka. Namo makkokkoe engka maneng ranakata itu. Potensinya untuk menyala di dalam diri manusia. Tegi monro ranakata rupa tauwe. Narekko engka tau tuli masussa peneddinna, tuli pusing, tuli siredde arona, tuli mappangewang mallibine, anana cemmangkalinga ada. Engka manenni, de namelo mattujung urusanna jama-jamanna. Ranaka loppo iyatu. Makkedaiwi anre gurutta, ketika ada orang, narekko engka tau de namelo mattuju jama-jamanna, anana cemmangkalinga ada. Bahkan bene de namelo matturu. Makkedai anre gurutta pattasawwufu'e, suro paressa sempajang lorona, de toga napaddimonri sempajang lorona. Magi, barang siapa yang mengakhirkan sholat zuhurnya, maka sama halnya membiarkan api ranaka menyala di dalam dirinya. Mapella tuttu peneddinna ya. Banni tauwe, tamani isseni. Koniro. Kodena iye, kodena. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae ri maseri Puang Allah Ta'ala. Makanya yasengnge meraje untuk meningkatkan semangat kita untuk sholat berjamaah, sholat tepat pada waktu. Makkedai alena anre gurutta, Doktor Andes Amir Langko, Pak Kiai, ketika saya pernah bertanya sama beliau, makkeda, "Mupahang muaga, Nak? Iyatu ko banni tauwe tamani wettue. Kemudian kame'i matu iyatu pabbangnge, ko makkedai iyaro qad qamatis shalah, maka pintu-pintu langit yang terbuka itu memancarkan cahaya dari aras turun langsung ke masjid-masjid yang sedang kama itu." Makanya, iyanatu isuroki massempajang tepat pada waktunya. Magi, Karena cahaya itu puncaknya ada pada takbiratul ihram. Biasani yengkalinga engka yaseng berajama 40. Tennia berajama'na sitongenna, tapi takabbere mammulanna imangnge melo irante. Pakko berajama'na mega to massebbo. Tapi takabbere mammulanna imangnge. Kenapa? Puncaknya cahaya itu nasagurutta ro, yaro ko takabbere ni imangnge. Yaro melo irante. Sehingga cahaya yang ada di dalam diri, namanya libasul ilahiyah, itulah yang dipakaikan Rasulullah ketika sampai ke mustawa rofrof, namanya libasul ilahiyah, pakaian-pakaian ketuhanan. Yetoro nita pangulutta Nabi Musa di Bukit Tursina wettunna melo naita Puang Allah Ta'ala. Pas naita cinampe, tidak sampai sepersekian detik, langsung pingsan. Makanya Nabi Musa napaleppangi Nabitta wettunna mammeraje, karena melihat cahaya itu dipakaikan kepada Rasulullah di saat mirajnya. Sementara iyaro cahaya engkai manengngi tatteppa ko umma'na Nabitta. Makanya Nabi Musa meminta kepada Allah, "Eh Puang, ko weddingngi tapancajika umma'na Nabi Muhammad." Jadi sitongenna itunai aleta narekko icarobiangi sempajatta, ipandang enteng sempajatta. Nabi Musa lagi lo mancaji umma'na Nabi Muhammad untuk massempajang. Sementara idi yalanni sempajang, ipammanarini sempajang ko Nabitta, ternyata biasa mopa ipaddimonri sempajang. Iyapa namelo massempajang ko masussa jama-jamanna. Ako tanggala cuai, liwati nulu massempajang. Tapi ko tanggala barui, matu biasa sempajangi sapa to massu jolo jokka-jokka. Mohon maaf, iyaro ilellu ro takabbere mammulanna imang. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang kering masih Puang Allah Ta'ala, pasang paccappureng lao ri maneng. Maga-maga bateta pegau'i sempajatta, mappakkototu matu batena Puang Allah Ta'ala murusu'i pappedalletta. Barang siapa yang selalu mengakhirkan sholatnya, nigi-nigi tau tuli paddimonri sempajanna, iyanatu biasa jatuh temponi pegadaian, na depa nenre arisanna. Ipaddimonri toi pappedallena ko Puang Allah Ta'ala. Magi tuli napattajengi sempajang. Piarai tomatoatta. Napakessing tu Puang Allah Ta'ala piarana wija-wijatta. Urusu'i akhera'ta. Napattebungekki tu Puang Allah Ta'ala urusan linota. Saya kira cukup sekian, namagi-magi makkeguna lao ri maneng. Kuettopa lao ri alena to mabbicarae, marilah kita sama-sama berdoa. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu Ya Qayyum, ilahana wa ilaha wahida wa ilaha kulli syai. Allahumma inna nas'aluka khair ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna na'udzubika min syarri ma sta'adza minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir li ummati Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jabur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arzuq ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma inna na'udzubika minal kufri wal faqr wa na'udzubika min adzabil qabri la ilaha illa anta. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.